Geutanyoe hana tapiléh ata nyan beumilék geutanyoe. Ata nyan le bak geutanyoe. Harta teuh le, tapi tacok ata nyang le nyan tapaké untuk akhirat. Ma teuh ka tajok, ka tawakaf, ka tahibah, ka tameuseudeukah, ka nyoe ka jeuet, ka hana tinggai keudroe teuh. Mudarat akhirat. Geutanyoe ramé trok jamé u rumoh, ka ma han sép, tabeudôh tamita péng untuk tapeumulia jamé. Nyan habéh péng ah. Hana tapeujeuet-peujeuet, karena geuyue peumulia jamé, peumulia jamé nyoe geuyue dalam agama. Karena nyan rahmat geujok lé Allah. Bèk beungèh-beungèh teuh. Bèk pandai kalai tanyoe uroe nyoe trok jamé, alhamdulillah, teungoh trok jamé ureueng that lom, ya Allah. Ayo, ka uroe kami ka jamé-jamé that, ka tahu ya Allah Taala, ya Allah, peue lom nyoe iki. Han kupeumulia jamé, teuh kupeumulia ya Allah Teungku. Peue hana jamé laén ya Allah. Sabab di takalon sang jamé nyang trok bak geutanyoe nyoe ureueng nyang ta ya jamé ureueng di luwa rumoh geutanyoe. Geujak bak geutanyoe. Geujak meuhai, geujak peugah nyoe, geujak peugah jih. Ha, geuduek lé gobnyan, tamong geuduek di rumoh droe geuh meuteue. Ha, ada teumèn ju meunan. Anjeut. Hana itheun lé jiwa di tanyoe. Tabeudôh tamita péng, tabloe kurusi-kurusi meusaboh kubu, kon keudroe teuh untuk tapeumulia gobnyan, tanyoe hana teurumpok duek. Kan teurumpok duek tanyoe tajak-jak. Tanyoe meutawoe tau rumoh hana meupat pi rumoh teuh. Ha, udeb teuh mantong lam rantau. Hana masalah. Nabi neupeugah, meunyoe tapiléh akhirat, i donya meuhi meukarat, tapi meukarat han. Gob ngieng tanyoe meukarat, sabab nyang pakat bak gob hana that pakat bak geutanyoe. Mami datang bak Nabi, "Man, ya Rasulullah, ilôn teuh lôn piléh." Neupeugah lé Rasulullah, "Meunyoe ka tanyong bak lôn teuh piléh, maka lôn yue piléh nyang yue piléh lé Allah." Nyang teuh nyang yue piléh lé Allah, "Wal akhiratu khairun wa abqa." Fa asarru, maka pilih olehmu, wahai orang yang beriman, sesuatu yang bisa menemani dirimu setelah kematian, dan dia itu akan tetap di sampingmu nanti pada hari kiamat. Tinggalkan yang sifatnya fana dan dia akan menghilang dengan sendirinya, itulah yang dinamakan dengan dunia. Nyan hadis nyan geuriwayat lé Ahmad dalam Musnad gobnyan dan geuriwayat lé Hakim. Pakon meunan? Ha, pakon meunan keujadian? Peue arti lé, "Man ahabba dunyahu adarra bi akhiratahu"? Ha, kiban arti? Li'annaha mutadadatani, kaddarbataini mahma uridat ihdahuma, asqatat ukhra. Antara donya ngon akhirat han item meusapat dua. Nyan makna. Han item meusapat donya ngon akhirat, keucuali lé geutanyoe tapeugöt donya keu akhirat. Donya ngon akhirat han meusapat. Hai hana meusigoe na. Nyan lawét nyoe donya, akhirat ka ukeue nyoe. Maka lé geutanyoe tajamak, tacok akhirat, tacok donya, tajok keu akhirat. Nyoe lagèe nyoe jeuet. Teutapi tajak peusapat, nyan inan donya, inan akhirat, nyan han item, lagèe uroe ngon malam, kiban tapeusapat. Jeuet meusapat uroe ngon malam, tôb kidée peuleueh lampu, ataupun nyoe teungoh malam, cok bola boh beupeungeuh beulagèe uroe. Maté teubiet u luwa ka malam sit. Bak droe teuka tanyoe uroe, ikhém gob. Oh, keunan jak. Keuneuk pajoh pucôh uroe lé. Pucôh uroe ka teungoh malam. Di rumoh lôn peungeuh. Lagèe uroe. Nyan hana soe beudé. Artinya kejadian yang selalu berlawanan. Geupeugah contoh, peureuséh lagèe ka dzarrataini. Bagaikan orang yang punya dua istri. Nyan uroe ngon malam nyan kan, tanyoe ka ureueng peutimang donya. Tanyoe ureueng udép lam donya dan akan tamudép uroe kiamat. Posisi tanyoe manusia nyang udép lam donya lawét nyoe kiban, lagèe ureueng meukawen dua. Ureueng dua boh peurumoh. Ma ureueng dua boh peurumoh kiban hi keuh? Hai mahma uridat ihdahuma asqatat ukhra. Geupaman peurumoh phon karu peurumoh keudua. Geupaman peurumoh keudua karu ngon peurumoh phon. Nang keujeuet sabé-sabé dawa. Biasa. Pakon biasa, hai dua boh. Masa boh pirang ngon keudua tu. Nang keujeuet awak droe nyang gohlom-gohlom ka meukawen, óh watèe ka seumiki keu meunikah, nyan han bèk hawa-hawa keuthat. Bék kajak ngieng sang nyoe ju keudeh. Ha. Nyang ka ngieng lé awak kah até khém sagai. Sabab até khém nyang i luwa, até klik i dalam. Nyan hana peugah-peugah. Dan óh watée ka tanyong bak kamoe nyang ka lheueh-ka lheueh, kamoe peugah, "Hai adom tuah, bék gabuek that, ka pike-pike lom lé, ka nyoe teuma nyang pilihan keu kah, hana nyang laén, nyan bék beungéh keuh." Kon kamoe beungéh meu keu kah, sayang meu. Peue treuk nyang neusayang? Lagée nyang ka geurasa lé ureuëng nyang ka lheueh-ka lheueh. Adak beurangkasoe na hék, ka pike lé awak droe keumangat lheueh tameunikah. Meunyoe bagaih geubri aneuëk miet lé Allah Taala, abéh pampers teungoh malam nyang ka pike pat tabloe. Wah, si tapeuéh aneuëk lam situ. Na susah nyan bacut-bacut teupat. Susah idang nyoe, seunang idang jih. Tapi nyan ata nyan adalah nikmat dan rahmat Allah. Keu masalah lheueh tameukeuluwarga meuseu teukeudi hana seunang, ka susah. Ha, kok susah teuma nyan peurumoh. I peurumoh peunumpah susah tanyoe lakoe. Nyan bék salah, awak boh. Ikée hamé kunyang sagai meunyan nyan inong. Nyan itu ot lé peurumoh ti ikée na pike mé ku eu droeneuh. Santut dua teuh sika jameun kon ikée han kutem ngon droeneuh. Si niyak karat rata ureuëng niyak peugah nyoe nak peugah jih. Mama syik lôn na peungeuet droeneuh. Poh-poh 3 malam niyak bloe cindui, ngak ganggu geuh nyan. Nyan até ka dawa. Meunyo hana dawa nyan bereh, tapi até dawa nyan dang meukong. Hana jimangat mandum. Brat that mangat, han sép phala. Brat that susah, takot-takot han sép saba. Maka pakriban, beuna si bacut-bacut sapeue.